Churingkada khongup thambasidi yam naknaba minebako aduga sumangi matonda khongup thambase sina arapa mini ana sumang matonda khongsi thamaga khawdemi oiba lai na taiba are phaksi tharadana ko phaksi tharaga nupasi phamdare kanda nupisi na nupasi pamdrabako aduadi nantaksi mataksida hidak hapise pop launa hapkaneba aduga tiki ju tumna ba thado kaneba wali sam chai tiki khangbu khangdabra khangde adu hapena sarai toro pi bijane amu anirak singmada loiganeba adu nupasi na khangneba o mana ibu pamdisi nuksi disi adu mayam thun sakhineba aduga nungsiba apamba ladine hidak se kit kinama haneba uina phamnebane aduga tiki sina kitang tharaga hapkaneba ko ada thaiba mise sina khangeba o mana ai yais se ngo kaima haina danani ko haise mana ai yai ala sai nu pa do lam hendana ga nonga laga laba aduragadi hidak sida wairu hapkaneba athak puding hane amukal lam henna laba adudi marudo mangan maruno oineba o khaira mai sakpo yawjan thaina chanari se adai mana khoida jaba nupa tu da de admai phajana halani khara kuira kanda sarai sida masai ani longle aduga pi hai sarai da masi ani long pi se nangna sida lai se atop phamju leibra ai tom drai na hangin hai anupa da amadu phajana no thoga men tan thadi na tom da ne lai se kari ta haina da ne ko hai se uli myam se adigi di admai tor kanda da nakhai seng kanda di nupi sina koi hingol da hoba manam nungsiba lei myam se si khubak lai khan sadana khuning kang dana hega nachom semedana samjigi nachom ja aduga magi nupa sai sida pibase masida sigi nachom jineba mon makala ga thamada dagi phi marta ga hapada sahi phanam kuirusu adu manam nami ga hais ada adu he ubadagi mapasina question query hora neba isana masi yam pame adi khara wang pawng to do ya de na neba ibungo na kari khundai no mamangla kunthakla kumkhara ahalaman leiri ko yek thokna ba namba yumla ka hangani kari low kyam suri adu tori lo hangani detail du hang matungda mapasina mu nupase pamadi masanupi sida bema nabo ka wari khra sa yum pan baije tule lengoi gum kupani gaina hairadi nang luhong ba yare nupa sa ina pa me na haini